Banandi, mwashibukeni, mwalileni, chili shani? Ilyashi naleta lya MPG Global. Bambi balepusha bati nanga ine MPG Global finshi? MPG iminina pa market, market. Eh? Nga wajoina MPG ninshi waba shimariketi o na mariketi. Eh, place ni nchende, global chalo chonse. Mulandu wakwati katundu isangwa ku mariketi ya MPG ifwaikwa ichalo chonse. Mwaba katundu winga itatu. Iya number 1 ni umuti wa petrol or diesel, umuti wa myotoka, ama vitamin. Fafine tunwa umuti wa BP no muti wa sugar na motoka yena yena yakulanwa umuti uitwa kuti X-Cap, ukweba ati ilakwata ifiko mu engine, engine yenu ileba clean, ila smoka, elo ilabomfya fuel iingi. Nga mwabikamo 20 liters, 20 liters nga yale mitwala fye ukuya fye apa, nomba yakula mitwala ukuya nokubwera mwafika pakati nga mwabikamo efyo kabomba ka MPG X-Cap aka. So ni market ya bafi kwati ku Soweto fya fine, ku Soweto kakuli ifishimu, kuli uli amasaka ya fishimu nabakwata ba Soweto amasaka ya fishimu landa tiseni mu muleshitisha amasaka ya fishimu mulandu muli ndalama sana. So nga mulefwaya isaka limo lya fishimu kuno tuleshita 100 kwacha, imwe kuti mwayashisha pa 200. So lembesheni ukwisashita ukwingira mu market ya Soweto. So mwalembesha mwabapera 100 kwacha, bampere saka lya fishimu, mwayashitisha pali 300, 200 yenu futi mwasenda 100 kwacha ilya mwayaoda na limbi isaka lya fishimu filya fine efe yaba na yena MPG Global. Kuti mwasenda coffee, kuti mwasenda mbali ya muti wa fuel, then muleya muleshisha filya fine mulepangamo profit. Then nga mwaleta omuntu mwamutwala filya fine ku Soweto market ukwati ah no wina alefwa ifishimu, imwe mwalashita isaka lya fishimu nomba pa 90 kwacha, 10 kwacha balamupela ati yenu mulandu mwaleta omuntu. So uli onse omuntu omwatwala kulya bakola mupela 10 kwacha. So na global fe yaba uli onse omwaleta pa market ya MPG kumipela $20. $20 ni shinga lelo? Ni 5 pin 5 pin 200 ngati pa 26 kwacha per dollar. So yo $20 ile mpela because $10 ni 2 ni 2 pin, no 560, so not 5 pin 560 ya kumipela kwa bati mukwate kusangamo ubusuma ubukumu muli business mulechitana imwe. Twatotela. Nga muli namukwate mipusho, please lembeni, namba ipo ili apo kweba tulandishanye, mwingile mu musika, mwingile mu market, mutampe kuchita business, mutampe tamanga tabekala fye indalama po fyaba pa chalo pano shingi ule eshifwaya akashisanga, batulelo kweba ati bakamupela takashisange. Natotela.